Haray non darnugol o école ɗo ko woni fondo mum ko wallitagol éducation guinéenne on fii no waawa yaarugol yeeso, parce que darnuɓe ɓen ɗo ko yaltuɓe, hiyi piiji ko annduɗaa hiɓe sunanii fii ɗin ɗon piiji ɗon yo wonu ka leyɗi maɓɓe. Ɗen anndi hannde, enen hannde kala faalaaɗo heɓude ganndal nafayngal ko maa o iwa Lagine o yaha nokku goo. Donc kamɓe ko ɗum ɗon ɓe yehi ɓe hiyi ton, ɓe ndaari système jannde nden ton, ɓe ndaari système jannde ngen gaa, ɓe tawi différence no woodi, kono ko seeɗa, ko serti woo haray ko wakkilaare mo kala ka hikkori ɗon. Donc ɓe inni awa jooni yo ɓe darni ɗum ɗo, ɓe ndaara kamɓe kadi ko honno ɓe waawata waɗugol fii wallitagol wonndema kon ko ɓe hiyi ton. Ɗum ɗon kadi hewta ka men gaa hara en haaju men alaa e dogugol yaha nokku goo fii ɗaɓɓitugol ganndal ngol annduɗaa ngal hiɗen waawi ngal heɓude ka leydi men ɗon. Donc haray ko ɗum ɗon ɓe darnani o école men labaaɗo ɗo, o école men mo annduɗaa mo woni moderne, piiji ɗin fow no gaa, wano hiɗen mari gaa salle informatique, hiɗen mari gaa bibliothèque, hiɗen mari gaa infirmerie, hiɗen mari cantine scolaire. Donc ɗum ɗon fow ko fii wallitagol paykoy koy hara ɓe aray ɓe jannga, hara ɓe woni e confort, parce que hiɗen anndi école ji ɗin no ɗuuɗi, mais hara confort on no manki, ça c'est un. Deuxièmement, qualité éducation on kadi no serti. École on, meɗen mari niveau ji ɗin fow. Donc, men fuɗɗi itti ka maternelle, paykun kun de kun waawi yawde, menen men ƴettay mo. Donc, niveau ji ɗin no gaa itti ka maternelle han ka lycée. Ko woni tun men mara 10e année, men mara 12e, men mara terminale. Mais classe sixième année e classe ɗiya, classe ɗi intermédiaire fow no woodi. Donc, haray kala faalaaɗo inscrivude ɓiɗɗo mum on no waawi hewtugol gaa. Ɗen anndi nii ka aduna on fewndii ɗoo, janngugol ko yowondiri kon e technologie on, wano fii informatique, wano fii téléphone, hannde a yi'ay boobon kun enna no jogiti téléphone no coka. Donc, wallitagol paykoy koy hara si ɓe utilisay wano téléphone, maa non si ɓe utilisay wano ordinateur, hara ɓe utilisay ɗum, hara ko ko wondani ɓe nafa. Men initié paykun kun wowlugol, innetee ka anglais, parce que hiɗen anndi hannde ka aduna on fewndii ɗoo, sa yehi nokku goo, naa fof wowlata français, ko maa tawa hiɗa mari deuxième langue, soit anglais, maa ɗum arabe, maa ɗum goɗɗum goo ko annduɗaa a waaway yewtugol, maa ɗum a waaway hiigol jannga, fii a waawu faamotirgol e yimɓe ɓen. Donc, jannooɓe ɓen kadi men suɓike ɓe, men suɓi ɓe, men suɓiti. Donc, parce que ko test ji ɓe waɗi, ɓe paasi, ɓen non kadi ɓen paasi, ɓe no waɗana test ji. Ko iwruɓe école ji ɓurɗi ɗin janɗude Lagine ga, parmi les écoles franco-guinéennes, ɓe iwri kadi, ɓe mari ga Ivoirien ɓe, ɓe mari ga Congolais ɓe, Sénégalais ɓe. Donc, ɓen non fof no mooɓondiri ɗoo fii wallindirgol, nawrugol ganndal ngal Lagine ga yeeso. Si tawii on tigi no faalaa winndugol paykun mun kun ka école amen ɗoo, haray on tigi no waawi noddugol 629 35 86 92, maa ɗum on tigi contacta men ka page amen Facebook, École Franco-Guinéenne Diendian. On tigi non si no arde, no waawi addorgol kayitiji paykoy koy, selon le niveau, wano extrait de naissance makko on, carnet de vaccination on fii ka maternelle, kañum ma e ko kaydiiɗi ko on tigi paasiri kon classe supérieure. Donc, haray menen meɗen uditi, meɗen ɗoo fii yimɓe ɓen fop. Haray meɗen torii jamaaji ɗin fop yo aru men gollida, men wallindira fii yo paykoy koy heɓu ganndal ngal annduɗaa ngal wondanay ɓe e nafoore. Alors, c'est une école, donc, qui ouvre là, ces jours-ci. Donc, effectivement, c'est tout nouveau. On est encore en plein recrutement. Et ça se passe plutôt bien là actuellement parce qu'il y a une bonne ambiance de travail. Alors toute l'équipe, ce sont que des professionnels, mais on est tous dans une dynamique de démarrer quelque chose. Donc le travail est très plaisant et en plus il y a une bonne énergie, quoi. Donc on a vraiment mis l'accent sur des choses importantes, sur le français. En primaire, de mémoire, il y a 10 ou 11 heures par semaine de français. Donc ce sont des choses vraiment qui nous ont dirigés en fait. Déjà, il se trouve qu'on a peu d'élèves par classe, donc c'est vraiment une chance. Et il faut en profiter parce qu'il y a quand même beaucoup d'écoles où les classes sont assez chargées. Donc là, on a peu d'élèves par classe. Il y a des niveaux où on a 4, 5 élèves dans chaque classe. C'est une chance vraiment pour les élèves parce que ça permet aux professeurs de bien les connaître, de bien les faire travailler. Donc il y a un suivi qui est important pour chaque élève. C'est-à-dire notre ambition, c'est le retour aux fondamentaux de l'éducation. Donc nous ne sommes pas dans des sentiers battus, un renouveau pédagogique. Nous travaillons dans ce sens-là. Ce qui fait que nos recrutements aussi, nous faisons très attention au niveau non seulement des compétences, mais au niveau également supérieur en matière de diplôme. Par exemple, nous recrutons des gens qui sont au-delà de la licence, qui font par exemple un master ou quelque chose comme ça, et qui ont une certaine expérience dans ce qu'ils font, dans les matières qu'ils enseignent très souvent. Nous encourageons surtout des matières comme le français et les mathématiques. Parce que notre ambition, c'est à partir du primaire jusqu'au lycée, jusqu'au collège, jusqu'au supérieur, que les enfants aient une certaine maîtrise des matières scientifiques et qu'ils aient des prédispositions effectivement pour embrasser des métiers scientifiques, des métiers d'avenir. Parce que vous savez, en matière d'éducation, rien n'est statique, hein, rien n'est statique. C'est un apprentissage permanent au niveau des formateurs, ce qui fait que nous, nos enseignants, nous veillons à leur formation permanente et à leur suivi quotidien. Alors, par exemple, pour nous assurer que l'apprentissage qui est délivré ici est assimilé au mieux, nous avons un système d'évaluation régulière et très rapproché à tous les niveaux.